batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. يقول الله عز وجل: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. وما آتيناهم من كتاب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. صدق الله العظيم. Tafsirul Quranil Karimor gurúfor maze asé de muazzaz mukarram murobbi ól, dustó ahbab ól, talib elóm báiyain ól, añí aziya onorar sámme Suraye Sabar duwá ayat ól deki tilawot goijjí, ziínor muktasar tarjama tafsir onorar sámme pec goríyum Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre. Ahibbati fillah, janabe Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qurane Karim ibá ól deki tañár uore nazil ónor baade, zettót maze ól deki mushrikine Mokka itarar majalesor maze zai, góre góre zai, rastar maze zai, Qurane Karimor ól deki tilawot gorí, zettót maze ól deki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame mushrikine Mokka ókkolor ól deki fúnaito. Tóile e mushrikine Mokka ókkole Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre hondilla naziba ól deki bortau ókkol goittó de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre hondilla thatta mockari ókkol ól deki goittó de, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor hotáre hondilla gorí ól deki zuthalai ól deki dito de, e hálot yíanoré Allah Rabbul Alamin Suraye Sabar 43 nombor ól deki ayator maze ól deki boyan formadde, وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Ahibbati fillah, ayator ól deki tafsiror maze mufassirine hazrat ókkol ól deki boyan formadde, قد يخبر تبارك وتعالى عن حالة المشركين عندما تتلى عليهم آيات الله البينات وبراهينه القاطعات الدالة على كل خير الناهية عن كل شر. Hoóde ei ayator maze Allah subhanahu wa taala mushrikine Mokka ókkolor hálotor ól deki boyan gorér. Zettót maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame ítarar sámme Qurane Karimor ól deki ayate bayyinatoré ki goittó, tilawot ól deki goittó. Ayate bayyinat, barahine qati'a, endilla ól deki ayat ókkol, ze ayat ól deki الدالة على كل خير, hár kisimor khéiror uore ól deki dalalot goré de, endilla ayate bayyinatoré zettót maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame mushrikinor muúntu ól deki tilawot ól deki goittó. الناهية عن كل شر, ze Qurane Karimor ól deki ayat manúicoré ól deki hár buraittú ól deki mana goróya, endilla ayate bayyinat inoré zettót maze Rasulullah sallallahu alaihi wasallame mushrikine Mokka ókkolor muúntu ól deki tilawot ól deki goittó. E mushrikine Mokka ókkole Rasulullah sallallahu alaihi wasallam loiyóre hondilla thatta mockari ókkol goittó de, hondilla ól deki biyadobi ókkol ól deki goittó de, ar hondilla goríyore ól deki Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor inkar goittó de, endilla Qur'ane Karim ibár óilde ki inkar goittó de. E hálot yíanoré Allah Rabbul Alamin óilde ki e ayat ibár maze boyan gorí formadde, وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. Hóde zettót maze ítarar uore añár ayate bayyinat, آياتنا بينات أي واضحات الدلالة, mane añár wazeh ayat ókkolore zettót maze óilde ki e mushrikinor muúntu óilde ki añár nobi óilde ki telawot óilde ki goittó, tóile ettót maze ítara ki hoitó? قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. Hóde ítara ki hoitó? ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. ما هذا، أي ما هذا الرجل. ما هذا, ibáttu óilde ki murad óilde, házar óilde ki icára, إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Rosul sallallahu alaihi wasallam ibár mikká óilde ki icára. Ítara ki juab dito? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót maze óilde ki mushrikine Makkar muúntu óilde ki ayate bayyinat zettót maze inore óilde ki telawot óilde ki goríyore fúnaito, ítara endilla ayate bayyinat ítarar muúntu óilde ki aiyónor baade ítarattú óilde ki sácca dil loiyóre óilde ki kobul gorá foittó de, ítarattú inor uore óilde ki iman ana foittó de, yíanor mane mukabelar maze uldar óilde ki yíanor óilde ki zidor maze zaiyóre tará mane inkaror cokolor maze, istihzar óilde ki cokolor maze mane ki juab de, ki hoó tará? قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. ما هذا الرجل، أي ما هذا النبي، ما هذا الرسول، ما هذا محمد إلا رجل يريد أن يصدكم. Hóde e Muhammad ibáye one tuáñrare, tuáñrar abo ajdad ókkole, tuáñrar bafdada ókkole ze murti ókkolor óilde ki ebadot óilde ki goittó, e murti ínor óilde ki ebadot óilde ki tuáñrare córai felibálla, dure gorí felibálla buliyóre one e Muhammad ibáye óilde ki saádde. Ibáye ze tuáñrare nobi buli hoói, rosul buli hoói óilde ki dawot óilde ki, dawa óilde ki gorér, tuáñrar muúntu óilde ki ayat ókkolor óilde ki telawot gorí gorí óilde ki fúnar, hóde ibár óilde ki moksod óilde ki ki hoói faro né? ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. ما هذا, entú óilde ki icára óilde ki إلى الاستخفاف. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore one hekarotor nozor loiyóre, endilla óilde ki khiffotor óilde ki nozor loiyóre, engori óilde ki mushrikine Makka ókkole ítara óilde ki ezzon ar ezzonore ki hoó? Hóde, ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. Hóde e Muhammad ibá ar kessú no, illa en uggwá óilde ki manúic de, zibáye tuáñrare, tuáñrar abo ajdad ókkole ze murti ókkolor óilde ki ebadot goittó, e murti ínor óilde ki ebadottí tuáñrar óilde ki dure felaibálla, tuáñrar óilde ki córai felibálla buliyóre, baade óilde ki e manúic ibár óilde ki erada, ibár óilde ki moksod óilde ki yían. Tóile ahibbati fillah, foilla cúrur maze óilde ki tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor óilde ki hákir, istikhfaf, endilla óilde ki one erada loiyóre, endilla óilde ki hotá loiyóre, endilla dilor maze óilde ki zon loiyóre, one hondilla óilde ki estemal gorér tará, ما هذا إلا رجل. E ibá, e Muhammad ibá kessú no, illa en uggwá óilde ki manúic zibáye tuáñrare, tuáñrar abo ajdador, tuáñrar abo ajdad óilde ki ebadot goittó de ze murti ókkol asé, ínottú óilde ki, ínor ebadottú óilde ki tuáñrare óilde ki, mane, córai felibálla buli óilde ki saádde, endilla uggwá óilde ki manúic. Tóile ahibbati fillah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zettót maze óilde ki mushrikine Makka ókkolor muúntu Qur'ane Karimor óilde ki ayate bayyinat, ínor óilde ki telawot gorí zettót maze óilde ki fúnaito, ettót maze óilde ki tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bicí hófif buli óilde ki héyal goittó. Endilla deki tará Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore inkar goríyore ki hoitó de hondilla? Hoóde e manúic íbaye, mane tuáñrare, tuáñrar deki abu ajdador deki, murti ókkol zinor deki tuáñra, mane tuáñrar abu ajdador deki ebadot goittó, ínottú deki tuáñrar deki dure sarai félaibolla buli ere saádde. E hotá hoiyére Rosul sallallahu alaihi wasallamore foila cúrur maze deki inkar gorí félaitó. Yar baade, وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. Mote Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor resalotor deki inkar, yián ekkán uore deki tará deki bos ul deki no goittó, bolke tará aró ki hoitó, zettót maze Rosul sallallahu alaihi wasallame e mushrikinor muúntu zettót maze Qurane Karimore telawot ul deki goittó, ayate bayyinat ókkolore zettót maze ul deki, wadeh ayat ókkolore zettót maze ul deki telawot goittó. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor inkaror fore fore dusra nomboror maze tará ki goittó? Qurane Karim ibáre ki goittó? Inkar ul deki goittó. Ken hoiyóne? وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. Hoóde aró ítara ul deki ki hoitó hoibar né? ما هذا أي ما هذا القرآن الكريم. Házar ul deki icára, háza zibá ul deki assáni asé, ibár ul deki icára ul deki, mane إلى القرآن الكريم. Awwal zibá ul deki háza asé, íbar icára ul deki ila Rosul sallallahu alaihi wasallam. Háza assáni zibá asé, íbar ul deki icára ul de إلى القرآن الكريم. Qurane Karim zibá ul deki Allah subhanahu wa taala manúicor hedayotolla buliyóre fura insán zati edde jinnat zatir ul deki hedayotolla buliyóre ze Qurane Karimor ul deki Allah subhanahu wa taala ul deki asmanottú ul deki nazil goijjé. E Quran íbaré yó inkar goríyore tará aró ki hoitó? وقالوا ما هذا أي ما هذا القرآن الكريم إلا إفك مفترى. Hoóde e muchrikine Mokka ókkole aró e hotá hoitó de, zettót maze añár nobiye tarár muúntu ayate bayyinat ókkolore telawot gorí ul deki funaitó. ما هذا القرآن الكريم. Hoóde e Qurane Karim ibá kessú no, إلا إفك. Ekká uggwá ul deki jútha, nauzubillah, uggwá ul deki jútha, misá uggwá ul deki kitab, مفترى, aró ul deki íba iftira gorá giyé de, iftira gorá giyé de, endilla uggwá ul deki kitab. Ahibbati fillah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze muchrikine Mokka ókkolor muúntu Qurane Karimor ayate bayyinat ul deki telawot goittó, ítara Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor inkar goittó de, yián ekkán uore ul deki bos no goittó, bolke tará Qurane Karimor yó tará ki goittó? Inkar ul deki goittó. Ziyánore Allah subhanahu wa taala boyan formadde, وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. Hoóde e muchrikine Mokka ókkole aró e hotá hoitó de Qurane Karimor ul deki cánor maze, وقالوا في شأن القرآن الكريم ما هذا الذي يتلوه محمد صلى الله عليه وسلم إلا إفك أي كلام مصروف عن وجهه وكذب في ذاته مختلق على الله تبارك وتعالى من حيث نسبته إليه. Hoóde ítara añár nobire inkar goittó de yián ekkán uore bos no goittó, bolke añár nobire inkar gorónor fore fore añí Qurane Karim zibáre ul deki tamam insán edde jinnator hedayotolla buliyóre ul deki nazil goijjé, e Qurane Karim ibáre ul deki tará inkar goríyore hotá hoitó de hondilla, أي ما هذا القرآن الكريم الذي يتلوه محمد صلى الله عليه وسلم علينا. Hoóde ze Quranore, ze ayatore Muhammod ul deki añárar muúntu ul deki telawot gorér, hoóde iín ul deki misá ul deki hotá. Ar endilla misá hotá de, zibá ul deki muftara, zibár ul deki iftira ul deki gorá giyé. Yáni Quran ibá Muhammode hoódde ki Allar torfóttu ul deki nazil óiye buliyóre, Allar torfóttu ul deki wohí aiccé buli hoiyóre, ze e hotá iínor ul deki e Quran ibáre Allar mikká ki gorér, nisbot ul deki gorér. Hoóde yián ekkán ul deki misá hotá, yián ekkán ul deki iftira goijjé de ul deki hotá. Tóile ahibbati fillah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót maze Qurane Karimore muchrikine Mokka ókkolor muúntu telawot goittó, foila ítara Rosul sallallahu alaihi wasallam loiyóre istihza gorí, inkar goríyore, baade ul deki tañr resalotore ki goittó, inkar ul deki goittó. Yar baade zaiyóre eddur uore bos no goríyore tará Qurane Karimore ki goittó, inkar ul deki goittó. Kurane Kerimor cánor maze illa ki hoito ítara, إلا إفك مفترى. Hode Kuran ibá uggwá óilde ki zútha, nauzubillah, ibá uggwá zútha óilde ki kitab. Ar ibáre Allar mikká óilde ki nisbot gorédde, yián óilde ki no, sóhi óilde ki no. Eén hoiyére hode tará, mane añár Kuranoré ki goittó, inkar óilde ki goittó. Tóile tará añár nobiré inkar goittó, Kurane Kerimor ayate bayyinator óilde ki, mane ki goittó, inkar óilde ki goittó, sirif eddúr no, bolke ítara añár nobiye zedún óilde ki Islamor taalim, Islamor ahkam óilde ki tarár hañsé óilde ki ainné, mane Islamor óilde ki zedún óilde ki ahkam, mane Islamor zedún óilde ki taalim, mane añár nobiye óilde ki tarár sámne óilde ki hók hísabe óilde ki ki goijjé, pec óilde ki goittó. Tamam hókore mane ítara ki gorí felaitó, inkar óilde ki gorí felaitó. Allah subhanahu wa taala yiánor mutaallik hoódde, وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Hoódde kafer ókkole e hotá óilde ki, mane hoitó de óilde ki hondilla, mane kiyór babote, hókkor babote, ze hók ókkol, mane añár nobiye tarár hañsé, mane tarár hañsé óilde ki foóñsaitó, mane ze hók ókkol añár nobiye, Islamor ze taalim ókkol óilde ki añár nobiye tarár hañsé óilde ki aintó, mane Islamor óilde ki tamam taalimor, taalimatore ítara inkar goríyore hotá hoitó de hondilla, إن هذا إلا سحر مبين. أي إن هذا تعليم الإسلام. Mane Islamor zedún óilde ki taalim, mane zinor óilde ki, mane Muhammod ibáye óilde ki añárar hañsé óilde ki ainné, iín bekkín إلا سحر مبين, hoódde iín óilde ki kullum kula, wazeh óilde ki iín óilde ki seher, iín óilde ki jadugori. Tóile ahibbati fillah, e ayotor maze هذا kalima mane tin bar aiccé. Tóile foila zibá asé ibá, foila هذا ibá يعود إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. Foila هذا óilde ki icára Rosul sallallahu alaihi wasallam. والثاني يعود إلى القرآن. Icára الثاني zibá asé ibá óilde ki يعود إلى القرآن, Kurane Kerimor mikká. Ar tesara zibá óilde ki هذا asé ibá óilde ki, mane icára óilde ki إلى تعاليم الإسلام كلها. Islamor zedún ki asé taalim asé, zin óilde ki hók. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze hono Islamor óilde ki hók ekkán óilde ki ircad, hók ekkán óilde ki taalim, tarár muúntu óilde ki mucrikine Mokka ókkolor muúntu óilde ki anito, ítara yiánor mutaallik ki hoito, إن هذا إلا سحر مبين. Hoódde ibá óilde ki jadugori, ibá óilde ki mane seher, mane yián óilde ki mane jadu, kullum kula óilde ki jadu, en hoiyóre tará ki gorí felaito, inkar óilde ki gorí felaito. Ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala mucrikine Arobor golot hotá, golot inkar yiánor óilde ki rod goríyore, Suraye Sabar 44 nombor óilde ki ayotor maze boyan formadde, وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. Hoódde añí Allah subhanahu wa taala e mucrikine Arobor uore en hono asmani kitab óilde ki no di feçai, ze asmani kitabor óilde ki tará óilde ki telawot goitto, ze asmani kitabor óilde ki tará óilde ki forito. وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. Ar ítarar hañsé tuáñr agottú óilde ki honóggua enzar goríbolla buli óilde ki nobi óilde ki añí óilde ki no di feçai. Tóile añí zodi yar agottí, Kurane Kerim ibár agottí zodi tarár uore honóggua zodi asmani kitab zodi tarár hañsé zodi di feçaitam, endilla zodi honóggua nobi zodi tuáñr agottí, ya Rosulullah, zodi tuáñr agottí zodi honóggua nobi zodi tarár hañsé zodi di feçaitam, tóile ettór maze ítara en ekkán hujjot gorí faitto, no, añárar uore e Kuran ibár agottí óilde ki uggúa asmani kitab óilde ki accíl, e kitab ibár maze motti inor óilde ki ebadot goríbolla buli ki asé, leká óilde ki asé. Yáto óilde ki tuáñr agottí uggúa óilde ki nobi accíl, e nobi ibáye añáráre, añárar abu ajdad ókkolóre, e nobi ibáye baade óilde ki motti inor óilde ki ebadot goríbolla buli óilde ki hoiyóre gil, nauzubillah. Endilla ekkán óilde ki tará ki gorí faitto, hujjot óilde ki gorí faitto, tará istidlal óilde ki gorí faitto, hujjot gorí faitto. Walakin Allah subhanahu wa taala yíanor mutaalek saf saf inkar gorí boyan formadde, وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير. Ya Rasulallah, añí e muchrikine Arobor hañsé e Kuran ibár agottí en honó óilde ki asmani kitab óilde ki nazil no gorí, ze asmani kitabor óilde ki tará ki goittó, telawot óilde ki goittó, tará óilde ki foittó. Ei mucrikine Arobor uore dó honó uggwá asmani kitab óilde ki no aiyé. Ar tuáñr agottí, mane, ei mucrikine Arobor hañsé honó uggwá óilde ki nobi óilde ki no aiyé, honó uggwá nozir óilde ki no aiyé. Tóile ítara hon benar uore, hon benar uore óilde ki ítara añárar aba ajdad óilde ki e murtiyinor óilde ki ebadot goijjé de, en hoiyóre óilde ki cirikor uore óilde ki ítara óilde ki dotiyóre táke de. E cirik gorónor maze tarálla buli honó ekkán ki nái, istidlal óilde ki nái. E murti inor óilde ki fuza gorónor maze, ebadot gorónor maze tarálla buli óilde ki honó ekkán óilde ki sanad kowi óilde ki nái. Tará honó hísab goríyore, mane, e murti inor ki gorédde? Ebadot óilde ki gorédde? Honó hísab goríyore tará, mane, tuáñr resalotor óilde ki inkar gorédde? Honó hísab goríyore óilde ki tará e Kurane Karim ibár óilde ki inkar gorédde? Honó hísab goríyore óilde ki ítara Islamor óilde ki taalim, mane, zin óilde ki hók, e hók taalim inor óilde ki honó hísab goríyore óilde ki tará ki gorédde? Inkar óilde ki gorédde? Ahibbati fillah, e ayotor maze Allah subhanahu wa taala mucrikine Makka ókkolore ki diyé, rot óilde ki diyé, ki hoiyé, "وما آتيناهم من كتاب يدرسونه." Ó mucrikine Arob, ó mucrikine Makka, añí de tuáñrar hañsé óilde ki en honó óilde ki asmani kitab no di feçai. E kitab ibár agottí, Kurane Karim ibár agottí, mane ze kitab ókkolor óilde ki tuáñra ki goittá, telawot óilde ki goittá, ze, mane, kitab ókkolor óilde ki tuáñra foittá de, endilla honó óilde ki asmani kitab óilde ki tuáñrar hañsé no di feçai. Ar óilde ki añár nobi Muhammador age tuáñrar hañsé óilde ki honó uggwá inzar goríballa, dor lagaiballa buli honó uggwá óilde ki nobi adde rosul óilde ki tuáñrar hañsé óilde ki no di feçai. Zodi honó uggwá asmani kitab óilde ki di feçaitam, honó uggwá óilde ki añár, mane, nobi zodi di feçaitam, ettór maze óilde ki tuáñra uggwá hujjot gorí faittá, ekkán óilde ki hotá hoi faittá, no falana asmani kitab uwar maze óilde ki endilla leká asé, asnamor ebadot goríbar babote, nauzubillah. Endilla óilde ki, mane, falana nobi óilde ki tuáñrar agottí accíl nobi ibá endilla óilde ki hoiyóre gil, endilla ekkán óilde ki tuáñra óilde ki hujjot gorí faittá. Walakin óilde ki endilla, mane, honó ekkán óilde ki tuáñrar hañsé óilde ki sanad, honó ekkán óilde ki istidlal sára tuáñra eddur maze óilde ki añár nobire inkar goródde, añár Kurane Karimore óilde ki inkar goródde, Islamor óilde ki taalim, zin óilde ki hók inor óilde ki inkar goródde, yián óilde ki tuáñralla buli óilde ki beca beci óilde ki bura hotá. Yián óilde ki beci ekkán óilde ki bura hotá, yiánor zoriya óilde ki tuáñralla buli ahérator maze beca beci óilde ki dordnak óilde ki azab óilde ki asé. Ahibbati fillah, Allah subhanahu wa taala Kurane Karimor óilde ki ayat inor maze mucrikine Makka ókkolor, endilla mucrikine Arob ókkolor hondilla kothin, mane sokto gorí óilde ki rod diyé, yián óilde ki onora óilde ki bafi sinti óilde ki só, Allah subhanahu wa taala, mane, onora bekkúnore óilde ki touhidor óilde ki sabit tákiballa buli toufik douk, ahibbati fillah. Moksod óilde Allah subhanahu wa taala bandare, mane, Allah subhanahu wa taala barbar ayat ókkol nazil gorí gorí óilde ki onora añárare óilde ki, mane, fúnanor moksod óilde Allah subhanahu wa taala óilde ki onora añárare, mane, touhidor uore sabit tákiballa, cirikottú óilde ki basiballa, Allah subhanahu wa taala óilde ki onora añárare ki dedde, inzar óilde ki dedde. E hotálla buli ahibbati fillah, Allah rabbul alamin onora añára bekkúnore óilde ki touhidor óilde ki sabit tákiballa, ar cirikottú óilde ki basiyóre nizor zindigire óilde ki Allah razi ói endilla gorí óilde ki haçaiyóre loi zaiballa buli toufik enayat gorouk. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.